Laikha chini Takhuk Lila, Takhuk Lila no belai kheno famous, tai Takhuk Lila no chwrai hoite okra joto bebak no chajagwi tongo. Tini no o Chaitok film o bo belai kheno koyek jona lukurok sai kwlangkha, chini Takhuk Lila no belai kheno support khaikha, chini Takhuk Lila belai kheno entertainment comedy khlaikha. Hwnkhe sagradi, nono belai khe lukurok tini o Chaitok film o belai kheno chajakha. Bwswk rok nangkha nokno khlaimani film rok khlaimani? Film khlaimani 6 hoite 4 ma, 6 hoite 7 month rok nangkha na. Aboni bising complete khailaikha. Khailaimani bisingo kisa dodi pairwma ba kisa kosto bo wnglaikha. Tobo chwng o year o phunukna hwnwi chwng chaitokmani bisingo chwng tini film release khaimankha. Hwnkhe tini sabo agi rwngwi sai tini o Chaitok film o bisi nini comedy tai wngkha acting rok belai khe naithok kha hwno. Obo baba hai ma tong nwngle? Belai tongthogo, obtwi rok sajak khe. Karon obo to ani saichung ya, jara director role rwkha, just ang aro acting khaikha. Hwnkhe je tini je nainai je lukurok sai kwlango, chao ako, bong saphuru no nango chwng. Borok je tini chajak kha, gan bwkha to onek tongthogo. Chwng tai next year rogo omo hai khe taibo kaham kari de mano chwng chaitok langnai. Norok chwngno support khai tongnai kheno pa je tongsak je chubai mansa chubadi, chwng next year rok chwng nong bagwi teibo kaham kaham mwnwi kothok tei nong bagwi twi mana bagwi chwngno support khai tongdi. Aswk tini belai belai khe hambai norokno. Tini aswk jora je norok chini film phiyokmani jaga phaiwi naiphima bagwi norokno paiphilai hamya rwo. Norokni bwkha khe onek kotor, chwngno support khai tongmani bagwi chini audience no ang khulumwi hambai yapharo, norok chwngno thwiyasak paiphilai sa khe support khai tong. Acha, belai belai kheno hambai, chini takhuk Lila bo belai kheno lengjakha, bono bui belai kheno swnglaikha, bo police dress chumui rok belai khe acting rok khlaikha hinwi bono public rok bo chajakha, public rok bo bono photo rok bulaikha. Tai bo kwbangma wngkorok bo chini press rok bo bono kok swngmani bagwi bo bisi jora rimali. Haiphano next o chwng jora rimankha khe bono swngmankha khe swngwi phunuknai. Naitongdi Koktwma Express, chwng teibo tai boni film ni director rok bai choyawi naitongdi, kok sanani thanglainai.